Hmm. Oke, baik teman-teman sekalian. Oke, kita di kelas pembahasan TOEFL, sesi pada pagi hari ini kita bakal bahas listening, oke. So, kita mulai dulu ya kelasnya. Kita buka dengan bacaan basmalah bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, amin. Oke, wait, saya share screen-nya dulu sebentar. Oke. Oke, karena kemarin kita udah bahas section part yang B sama C, sekarang hari ini kita bakal bahas yang part E. Ya, oke. Sekali lagi part E ini isinya adalah short conversation gitu. Jadi percakapan antara dua orang dan teman-teman harus mengetahui konteksnya apa gitu. Pertanyaan bisa jadi dua jenis. Yang pertama adalah stated atau eksplisit ya, yang dinyatakan sama, yang dikatakan sama speakernya, atau bisa jadi implied. Implied itu tersirat gitu ya. Jadi teman-teman harus mendengarkan baik-baik. Nah, biasanya konteks itu terdapat di speaker pertama gitu. Dan jawabannya itu ada di speaker kedua. Biasanya kayak gitu. Okay, so you must pay attention. Misalkan speaker pertama kelewat, pastikan speaker duanya dapat pay attention to the second speaker. Alright, so langsung aja kita bahas, kita play audionya lagi, dan kita dengarkan bareng-bareng. Oke, jawab bareng-bareng. Alright, so I will start play the audio right now. Practice TOEFL 2, Section 1, Listening Comprehension. In this section, you will demonstrate your skills in understanding spoken English. There are 3 parts in the listening comprehension section, with different tasks in each. Part A, Directions. In Part A, you will hear short conversations between 2 people. At the end of each conversation, a third person will ask a question about what the 2 people said. Each conversation and each question will be spoken only one time. For this reason, you must listen carefully to understand what each speaker says. After you hear a conversation and the question, read the 4 selections and choose the one that is the best answer to the question the speaker asked. Then, on your Mary stopped at the gas station on her way home. What does the woman mean? In your test book, you will read A. Mary bought some food. B. Mary had car trouble. C. Mary went shopping. D. Mary bought some gas. From the conversation, you learn that Mary stopped at the gas station on her way home. The best answer to the question, does the car need to be filled, is D. Mary bought some gas. Therefore, the correct answer is D. Now let us begin Part A with question number 1. Question number 1. The phone company called this morning, and there appears to be a problem with the bill. This is the second time Peter forgot to pay it. What does the man mean? Alright, yang nomor 1 ini kata audionya adalah the phone company called this morning and there appears to be a problem with the bill. Gitu. Jadi ada perusahaan seluler yang menghubungi, kemudian ada masalah dengan tagihannya. Dan namanya jawab, this is the second time Peter forgot to pay the bill. Ini adalah kali keduanya si Peter itu lupa untuk bayar bill-nya atau bayar biaya tagihannya. Oke, kemudian what does the man mean? Apa maksudnya the man gitu?
Oke, yang A, Peter didn't pay bill 2 times. Peter tidak membayar tagihannya 2 kali. Kemudian Peter didn't pay the phone company. Peter tidak bayar tagihan telepon. Kemudian Peter is the second in line to pay. Gitu. Peter urutan kedua ya saat membayar, maksudnya antrian kedua. Peter forget to call Bill. Peter lupa untuk memanggil Bill gitu. Nah, teman-teman di sini Bill di sini adalah tagihan bukan nama orang ya. Kayak jadi jawaban yang sesuai adalah yang B gitu. Peter didn't pay the phone. Sorry. Jawabannya yang A. Sorry. Di situ ada yang A. Di situ dikatakan this is the second time. Ini adalah kali keduanya si Peter tidak bayar bill gitu, lupa membayar billnya. Jadinya karena ada second time gitu. Di sini ada padanannya nih, 2 time. Peter didn't what is it? Ya, Peter didn't pay bill 2 times. Oke. Jadi yang E ya. Alright. Oke, so wait a minute teman-teman. Saya izin stop share screen-nya dulu. Oke, nanti saya buka lagi sebentar. Hmm, Oke. Maaf teman-teman, saya ralat jawabannya. Ternyata di kunci jawaban bukan A jawabannya, tapi jawabannya B. Peter tidak membayar tagihan selulernya, tagihan teleponnya. Jawabannya B ya. Oke, kita pahamin lagi sekali lagi. The phone company called this morning and there appears to be the problem with the bill. Ada perusahaan telepon yang menghubungi dan ada masalah sama biayanya, tagihannya. And this is the second time Peter forget about the bill. Ini emang kali keduanya Peter lupa buat bayar tagihannya gitu. Nah, terus what does the man mean? Apa yang dimaksud sama the man-nya gitu. Yang A, Peter tidak membayar a bill 2 times. Yang B, Peter didn't pay the phone company gitu. Oke, jadi karena ini ngomonginnya right the moment atau pada situasi saat itu, jadi jawabannya adalah B. Peter didn't pay the phone company. Maksudnya yang disimpulkan tuh hanya pas situasi saat itu gitu, bukan situasi sebelumnya juga gitu, kayak gitu ya. Kalau misalkan Peter didn't pay the bill 2 times, karena di sini didn't pay itu tidak membayar gitu. Tapi konteks di di demand-nya bilangnya forget gitu. Biasanya kan kalau bill misalkan udah nggak bayar harus dilunasin dulu kan tagihan pertamanya baru tagihan keduanya kan ada gitu baru bisa dilanjut. Nah kalau misalkan 2 times berarti dia harusnya udah diputus dong gitu. Oke. Jawabannya adalah Bravo. Oke, sekarang nomor 2. Question number 2. I'd like to take Math 305 this semester. To register for the course, students must have the instructor's permission. What does the woman imply? Oke, I like to take Math 305 this semester. Dia mau ngambil
matematika lah ya. Terus, to register for the course, student must have the instructor's permission gitu. Jadi buat daftar course-nya harus izin instruktur dulu gitu. Terus, what does the woman imply? Apa maksudnya the woman gitu. Okay, the course is closed for registration. Registrasi pendaftarannya ditutup. The instructor decided who can enroll. The instructor yang memutuskan siapa yang bisa ngambil kelas itu. Terus registration for this course is permitted. Jadi pendaftaran untuk kelas ini tuh diperbolehkan. The instructor doesn't give student permission. The instrukturnya tidak mengizinkan student buat daftar. Oke, kalau berdasarkan dialog yang mana yang dimaksud the woman-nya? Oke, alright. Yang bravo ya, yang bravo. Jadi yang menyaring atau yang menfilter itu si instrukturnya. Apakah student boleh daftar, apakah boleh masuk kelas tersebut atau enggak. Gitu, oke. Sekarang nomor 3. Question number 3. Christy said you didn't have enough chairs last night. We didn't expect 40 people to attend the workshop. What does the man imply? Okay. Christy said you didn't have enough chairs last night. Kata Christy, kamu itu nggak punya cukup bangku kayak gitu. Kemudian, we didn't expect 40 people to attend the workshop. Kita tidak ngira kalau bakal ada 40 orang yang datang ke workshopnya. What does the man imply? Apa yang dimaksud sama the man-nya? Oke, we expected only 14 people to come. Dia berekspektasi hanya 40 orang yang datang. Kemudian yang itu 40 people came to the workshop. Oke, 40 people, 40 orang datang ke workshop. More people came than had been expected. Lebih banyak orang yang datang daripada yang diperkirakan sebelumnya. We expanded the shop to include 40 people. Dia memperbesar tokonya untuk maksudnya biar 40 orang tuh bisa masuk gitu, bisa cukup kayak gitu. Oke, jawaban di sini yang sesuai konteks, yang paling sesuai apa Kak? Yang mana? C. Kami. Oke, yang C. Yang C ya. More people came than been expected. Jadi yang datang tuh lebih banyak dari yang diperkirakan. Oke. Alright, nomor sekarang 4 ya. Oke, nomor 4. Question number 4. On Monday, Betty starts with the tool company. I am surprised she changed her mind about not taking that job. What does the woman mean? Oke, teman-teman. So, nomor 4. On Monday, Betty start with the tool company gitu. Jadi, dari Senin, Betty udah mulai kerja nih intinya gitu. Terus, I'm surprised she changed her mind about not taking the job. Nah, ini double negatif, teman-teman. Jadi, ada not, apa namanya, ada not di sini, ada makna not. Aku terkejut gitu, dia berubah pikiran tentang nggak ngambil kerjaan itu kayak gitu. Jadi awalnya dia nggak mau ngambil kerjaan itu. Terus tapi dia berubah pikiran. What does the woman mean? Apa maksudnya the woman? Yang A, it's better to change this job. Sebaiknya ganti aja kerjaannya. Betty decided to take the job. Betty memutuskan untuk ngambil kerjaannya. Kemudian, in my opinion, Betty should change her job.
menurut pendapatnya si woman, Betty itu harus ganti kerjaannya. I thought Betty was taking John with her. Dia pikir Betty ngajak John gitu buat kerja. Nah, terus yang paling sesuai itu yang B. oke, bravo ya. Ya. Jadi dia bilangnya kan tadi di audio kayak berubah pikiran buat nolak jobnya. Berarti kalau dia tadinya nolak job, kemudian berubah pikirannya, dia menjadi take the job atau ngambil kerjaan tersebut. Oke, sekarang nomor 5. Question number 5. Today I had a lot to do with all the little things to take care of. You dropped off my jacket at the cleaners, didn't you? What does a man want to know? Oke, nomor 5. Audionya. Today I had a lot to do. Jadi hari ini banyak banget yang harus dikerjain. With all the little things to take care of. Perintilannya banyak kayak gitu lah intinya. Terus, you dropped off my jacket at the cleaners, didn't you? Kamu udah naruh jaketku di mesin cuci, bukan kayak gitu. Kemudian, what does the man want to know? Apa yang the man ingin tahu gitu. Oke. If she dropped Jack off, apakah dia nurunin si Jack? Kemudian if she took his jacket to be cleaned, apa dia udah ngambil jaketnya buat dibersihin, buat dicuci? Terus if she was leaving Jack, apakah dia ninggalin Jack? If she had cleaned his jacket, apakah dia sudah bersihin atau mencuci jaketnya dia? Oke, jawaban yang paling mendekati adalah bravo ya. If she took his jacket to be clean. Gitu. Udah dimasukin belum gitu. Yang nomor 6. Question number 6. The dean expected the entire staff to attend. Had the teachers known about the meeting, they would have attended it. What does the woman imply? Okay. The dean expected the entire staff to attend gitu. Jadi dean itu ini ya. Apa ya namanya? Dekan gitu. Dekan itu kayak di kampus gitu, ingin semua staff tuh hadir. Had the teachers know about the meeting, they would have attended it gitu. Katanya, emang guru-gurunya udah tahu kalau ada meeting kayak gitu. Mereka pasti bakal datang kayak gitu. Kemudian, what does the woman imply? Apa maksudnya the woman ini? Yang A, the teacher didn't go to the meeting. Teachernya tidak pada datang ke sekolah, ke meeting, ke rapat tersebut. The meeting on Wednesday was crowded. Meetingnya itu rame. Kemudian the teacher knew about the meeting. Teacher itu tahu tentang ada agenda meeting. Everyone forget about the meeting. Semua orang lupa tentang meeting tersebut. Nah, jawabannya adalah alpha ya. The teacher didn't go to the meeting. Berarti si dean-nya itu atau si dekannya itu tidak menginfokan gitu. Kalau kata woman-nya, kalau misalkan ngomong mah pasti datang kayak gitu. Nah, mereka nggak datang faktanya gitu. Oke, kemudian nomor 7. Question number 7. We had a great time, and so many people came. It was very nice of George to give me a party. What does the man say about George?
Oke, nomor 8. Nomor 8, do you have, oh sorry. Nomor 7 ya. We had a great time gitu. And so many people came. Kita seneng banget ya banyak orang datang. It was very nice of George to give me a party gitu. Ya, George sudah baik banget ngadain party buatku gitu. Nah, apa yang dimaksud the man? He was nice to give up his part. Dia udah baik ngelakuin sesuatu gitu yang emang bagiannya dia, kewajibannya dia. He gave a party for the man. Dia bikin pesta gitu buat the man, buat yang ngomong tadi. He was kind to do this part. Dia baik karena sudah melakukan apa yang dia pengen lakuin. Apa yang seharusnya dia lakuin. He was kind to come to the party. Dia baik sudah datang ke pesta. Nah, George ini gimana tuh? Tadi menurutnya si the man. Oke, jawabannya adalah bravo ya. Dia si George ini mengadakan party buat si siapa? Si speakernya ini. Oke, nomor 8. Question number 8. Do you have blank cards? Pharmacies seldom carry stationery. What does the woman mean? Oke, do you have blank card? Punya ini nggak card yang masih kosong gitu. Terus pharmacies does seldom carry stationery. Jadi toko farmasi itu jarang kalau sekalian jual tentang kayak alat tulis gitu. Semacam alat tulis gitu. Terus what does the woman mean? Apa maksudnya the woman? Oke, nomor 8 ya. Farmasi atau farmasi tidak seharusnya membawa box ke stasiun. Kemudian yang B, paper goods itu kayak kertas tidak dijual di apotek. Kemudian mobil, yang si mobil farmasi tidak diparkirkan di sini, tidak stay di sini. Kemudian apotek butuh untuk memesan paper good atau kertas gitu. Oke, berdasarkan keterangan dari si woman-nya itu adalah jadi paper atau kertas itu biasanya tidak dijual di apotek. Jadi si man-nya ini beli kertas di apotek ya, beli kertas kosong di apotek. Oke. Jadi blank card itu kayak card ucapan gitu, yang kertas yang buat ucapan misalkan kayak ulang tahun gitu-gitu. Kayak udah selamat gitu-gitu. Oke, nomor 9. 9 ya. Question number 9. You said you'd be finished in an hour or two, but you've been working since noon. This exam isn't as easy as it appears. What does the man mean? Oke. You said you'll be finished in an hour or two, but you've been working since noon gitu. Kamu tanya bisa selesai 1 jam doang, tapi kamu masih ngerjain kayak gitu sampai siang katanya. Terus the man-nya jawab, this exam isn't as easy as it appears. Itu nggak semudah kayak yang kelihatannya gitu. Kemudian, what does the man mean? Apa maksudnya the man gitu. Okay. The exam seems to be easier than it first appear. Jadi examnya itu lebih mudah dari first appear tuh dari kelihatannya, tapi dari awal dia terlihat, maksudnya kayak dari soal pertama gitu ya. Terus he think the exam appears to cover the material. Dia pikir ujiannya ada untuk
untuk ya mengujikan materi yang udah diajarkan. Kemudian he think they made the exam difficult on purpose. Mereka sengaja gitu bikin examnya sulit. Atau the exam is more difficult than he thought. Examnya itu lebih susah daripada yang dia bayangkan. Oke, jawabannya jelas D Oke. ya. Iya, delta. Oke. Kemudian nomor 10. Nomor 10. Question number 10. A lot of my friends are out of work, and they don't seem to be able to get any job at all. In the past few years, unemployment has been climbing dramatically. What does a woman mean? Alright. Nomor 10. A lot of friends are out of work. Banyak orang yang keluar kerja. They don't seem to be able to get any job at all. Kayak mereka kayaknya susah dapat kerjaan gitu. Terus in the past few years, unemployment has been climbed dramatically. Emang di beberapa tahun ini pemecatan itu emang naik gitu angkanya gitu. What does the woman mean? Apa maksud the woman? Nah, yang E, jumlah dari pemecatan itu udah naik gitu. Kemudian ya udah langsung ketebak ya yang E karena tadi bilangnya climbing dramatically itu sama aja increasing atau naik gitu. Oke, udah ketebak kalau yang ini. Jadi abaikan jawaban yang lain. Intinya kalau teman-teman udah dapet jawabannya, abaikan yang lain aja. Misalkan udah yakin. Oke, nomor 11 deh. Question number 11. How's Linda's report card this semester? Her grades leave much to be desired. What does the man mean? Oke, how's Linda's report card this semester? Gimana nih laporan belajarnya si Linda? Her grades leave much to be desired. Oke, jadi nilainya lebih dari yang leave much, ketinggalan banyak dari yang ditargetkan. What does the man mean actually? Linda's grades don't leave much room for improvement. Dia nggak improve. Linda deserve better grade in her courses. Dia sebenarnya pantas kalau nilainya tinggi. Linda's grade aren't as they should be. Nggak sesuai dengan yang diekspektasikan. Linda's grade should be left alone. Nilainya Linda ya udah abaikan aja gitu. Yang paling ini adalah yang C. Oke, yang 12, nomor 12. Question number 12. Are you looking for something to eat? There are apples and plums in the refrigerator. I'm thirsty after having that salty hamburger for dinner. What does the woman imply? Oke, nomor 12. Are you looking for something to eat? Kamu mau makan apa gitu? There are apples and plums in the refrigerator. Ada apel tuh sama plum gitu. I'm thirsty after having that salty hamburger for dinner. Aku haus intinya. Habis makan burger gitu. What does the woman imply? Apa maksudnya the woman gitu? She has to add salt to her hamburger. Tambahin garam ke hamburgernya. She had a hamburger at 1:30. Jadi dia makan hamburgernya jam 1. She needs something to drink. Dia butuh minum. The hamburger was excellent. Hamburger itu emang enak. Karena tadi dia haus ya, jadi dia minum. Oke. 11.
Question number 13. It looks like you and Rebecca are going out. I have to stay here and finish the paper tonight. We don't mind picking up a sandwich for you on our way home. What does the man mean? Oke, kayaknya kamu sama Rebecca mau keluar deh. Aku ngerjain tugas aja lah gitu. Terus the man-nya bilang, aku nggak keberatan kok kalau mau nitip sandwich gitu. Kalau misalkan mau pulang, kalau kita mau pulang gitu. Nah, apa maksudnya the man? Okay, they dropped her sandwich. She didn't have food in her mind. They will bring her a sandwich. She should be on her way home. Oke, karena tadi ditawarin apa namanya nitip, jawabannya C ya. Nitip sandwich karena dia di rumah. Question number 14. Did Doug go with you to the precinct? Doug isn't old enough to vote. What does a woman mean? Oke, si Doug ini nggak apa sama kamu nggak gitu. Terus Doug tidak cukup tua untuk ngevote gitu. What does the woman mean gitu. Jadi ini ngevote sesuatu. Isn't old enough berarti belum cukup umur ya. Nomor 14. Jawabannya berarti karena dia belum cukup umur, berarti dia masih muda gitu. Doug is too young for food. Nomor 15. Question number 15. Carol tried to call Harry several times, but he is never home. Harry works at a shoe store after school and on weekends. What does the man mean? Oke, si Carol itu manggil Harry berkali-kali, tapi nggak dijawab gitu, dia nggak di rumah gitu. Terus si man-nya bilang kalau misalkan Harry tuh kerja di toko sepatu gitu, setelah sekolah atau di weekend. Jadi nomor 15 jawabannya adalah Harry is a student. Harry itu pelajar. Dia soalnya dia ngomong kerja, tapi dia bilangnya kerjanya setelah sekolah. Oke, nomor 16. Question number 16. I am late for the presentation and can't find the conference room. Room 407 is not on the 4th floor, but on the 3rd. What does the woman imply? Oke, dia bilang telat nih di pas presentasi nggak bisa nemuin ruangnya di mana. Terus woman-nya bilang room yang 407 itu bukan di lantai 4 gitu, tapi di lantai 3. Jadi maksudnya adalah ruangannya tuh beda ya, bukan di lantai yang dia maksud. Jadi the room is on a different floor. Question number 17. Benjamin looks different somehow. Have you noticed? Since he broke his glasses, he's had to use a spare pair. What does the man say about Benjamin? Oke, nomor 17 itu si Benjamin tuh kelihatan beda gitu. Lu notice nggak gitu? Terus kamu notice nggak gitu? Terus emang sekejap kacamatanya dia tuh pecah, rusak, dia use a spare pair. Spare pair tuh kayak lensa kali ya, semacam kayak gitu ya. Maksudnya nggak pakai kacamata lagi gitu. Makanya dia kelihatan beda gitu.
Oke, nomor 17. Oke. Ini kayak bukan kayak soft lens sih, kayak kacamatanya beda intinya dari yang biasanya. Gitu. Jadinya jawabannya yang sesuai adalah dia memakai kacamata yang berbeda. Oke, lagi 18. Question number 18. I didn't know you came here to shop. Are you thinking of doing a little work on the house? My brother suggested that we buy a set of tools for our father's birthday. What does the woman mean? Okay, I didn't know you come here to stop, to shop. Ya, aku nggak ngira deh kamu bakal kesini gitu. Are you thinking of doing a little work on a house? Apakah kamu berencana mau apa namanya ngelakuin sesuatu gitu di rumah gitu. Terus my brother suggests that we buy a set of tools for our father's birthday gitu. Jadi apa namanya? Kak, saudaraku menyarankan kalau beli aja kayak peralatan gitu untuk ulang tahunnya si ayah. Nah, yang paling tepat jawaban di sini adalah brother-nya punya ide buat ngasih hadiah ke ayahnya. 19 kan? Question number 19. The area where Anne lives is great, but there seem to be few available units. The apartment next door to Anne's has been vacant for 21 days. What does the man mean? Oke, nomor 19. Oke. Area di mana Ana tinggal itu bagus ya, tapi kayaknya apa namanya beberapa doang deh yang masih ada gitu. Terus the apartment next door to Anas has been vacant from 21 days. Apartemen yang di sebelahnya Ana kayak apa namanya? Kayak kosong deh gitu. Kayaknya kosong gitu. Terus nomor 19, jadi jawabannya adalah gak ada ya yang tinggal di sebelahnya anak, di apartemen sebelahnya anak. Ruangannya kosong. Nomor 20 sekarang. Question number 20. Can I help you find something? You seem to be having a bit of trouble. Do you have a stain remover that can take grease out of this shirt? What does the woman want to know? Oke. Aku bisa bantuin kamu nyari sesuatu nggak gitu. Kamu kayaknya lagi apa? Maksudnya lagi hektik gitu. Terus, do you have a stain remover that can take grease out of this shirt? Gitu. Kamu ini nggak penghilang noda gitu. Dia nanya tentang penghilang noda gitu. Oke, nomor 20. Nomor 20 itu apakah si man-nya itu jual produk untuk penghilang noda atau dia tahu kalau dia punya stain gitu, kemudian atau dia ingin membuang shirt-nya atau kaosnya if she had a crease in her shirt gitu. Jadi yang paling tepat jawabannya adalah yang alfa. Intinya dia tuh karena ngomongin penghilang noda ya berarti dia mau beli gitu sama orang yang lagi jualan. Oke, 21. Question number 21. I've cleaned the entire house, and now I'm going for a game of tennis. Good for you. What does the woman mean?
Oke, dia bilang kayak dia udah bersihin rumah gitu dan sekarang mau main game gitu atau tenis gitu. Terus si ceweknya jawab, oh good to know gitu. Nah, good to know ini maknanya apa? Oke, nomor 21. Oke, dia setuju buat dia main tenis, buat si cowoknya itu main tenis. Atau dia lagi muji kalau si cowok itu good dalam main tenis. Atau dia baik banget, sudah rapi-rapi rumah. Atau she want to come to. Dia ingin main tenis juga. Okay. Oke, ya. They approve. Oke, ya, she approve. Jadi kayak cowoknya mau main tenis tuh bersih-bersih dulu. Terus dia izin, udah bersih-bersih nih gitu. Terus oke, pergi aja gitu lah maknanya. Oke, nomor 22. Question number 22. I bet you are glad the week is over. What are you going to do this weekend? We have company coming from out of town. What does the man mean? Oke, nomor 22 kayak, oh, apa namanya, hari-hari udah terlewatin nih, kamu mau ngapain gitu di weekend gitu. Terus dia bilang, akan ada kunjungan perusahaan gitu. Oke, terus apa yang dimaksud dari the man-nya? Nomor 22. Nah, dia mau keluar kota, dia mau ada tamu, dia mau ganti perusahaan, atau dia mau pindah ke kota lain. Jawabannya adalah B, karena bakal ada kolega yang datang itu tadi ya. Nomor 23 sekarang. Question number 23. How big a tip should we leave? 15% would be $2. Where is this conversation taking place? Oke, how big a trip should we leave gitu. 50% would be $2 gitu. Kayak kita budgetnya berapa gitu. Kemudian kayaknya bakal $2 deh gitu. Terus where is the conversation take place? Di mana itu berlangsung? Oke, 23 ya. Apakah dia di restoran? Apakah dia di pinggir jalan? Apakah di parkir area? Apakah di taman? Oh, sorry, ini tip. Sorry, bukan trip ya. Tip itu inian, teman-teman. Kan kalau di luar negeri tuh kalau misalkan mau ngapa-ngapain ya, kayak mau makan atau mau dia kemana-mana, itu pasti budayanya ngasih tip gitu. Jadi maksudnya ini tipnya berapa nih yang mau dikasih gitu. Terus dia bilang 50% gitu. Dan itu jumlahnya $2. Jadi ini conversation tuh di mana? Di sini adalah di restoran. Biasanya mereka ngasih tip sama si pelayannya gitu. Sama si pelayan restoran. Oke. Nomor 24. Question number 24. Are you going to put in the cucumber seeds too? I think there's plenty of space to the right of the tomatoes. What are the man and woman probably doing? Oke. Nomor 24 ini kayaknya udah jelas ya karena ngomongin apa namanya tanam-tanaman. Jadi dia tuh lagi nanam sebenarnya. Tadi soalnya ada keyword seed. Seed itu benih. Jadi mereka lagi nanam di taman, di kebun. 25 langsung. Question number 25. Where should we go for lunch? I don't know. What sounds good to you? What does the man mean?
Oke, nomor 25. Ini nyari makan ya, biasa nyari makan kan bingung mau makan apa, terus tadi si cowoknya bilang, apa namanya, what sound good for you? Terserah kamu, kayak baiknya buat kamu apa. Maksudnya kamu enaknya mau makan apa gitu. Jadi jawabannya C ya. Kamu enaknya mau makan apa? Kamu lebih suka makan apa? 26. Question number 26. It's only 3 o'clock, and we've already sold all the paperbacks and half of the hardback editions. Maybe we should have ordered more hardback copies. Where is this conversation taking place? Okay, it's only 3 o'clock and we already sold the paperback and half of the handbag edition. Jadi intinya lagi jualan. Ya udah sold gitu. Maybe we should have ordered more handbag copies. Kayaknya kita harus jualan lebih gitu. Nah, 26 apa namanya pertanyaannya conversation-nya ada di mana? Take place gitu. Kemudian nomor 26. Oke, kalau ngomongin paperback, kemudian handbag edition gitu, itu biasanya adalah di toko buku ya. Di toko buku. Oke, nomor 27. Question number 27. Your super unleaded grade is pretty expensive. I don't think it's more expensive than at other places. What is a man's occupation? Okay. Your super unleaded grade is pretty expensive. Kayak itu mahal deh. I don't think it's more expensive than the other place. Kayaknya nggak lebih mahal dari tempat lain. What is the main occupation? Apa kerjaan dari the man-nya? Nomor 27. Oke, a gas station attendant. Jadi di gas station itu berarti pom bensin. Kemudian di university course, di university, income tax, di perpajakan, technical team leader gitu. Dia technical gitu. Oke, jawabannya adalah gas station. Oke, dia ngomongin ini. Itu super unleaded grade itu kayaknya ngomongin tingkatan si bensinnya. Kan di gas station, di pom bensin. Nah, kan kalau di Indonesia tuh ada kayak premium pertama kayak gitunya deh. Itu kayak murah deh, gitu kayak aku mahal gitu. Terus dia bilangnya, enggak kok, enggak lebih mahal dari tempat lain gitu. Oke, nomor 28 sekarang. Question number 28. You forgot to send a card to the Wilsons. I forgot. Why didn't you send one? What does a woman mean? Oke. Kamu kenapa sih nggak ngirim card gitu ke Wilson gitu. Dia bilang, aku lupa, kamu kenapa nggak ngirim juga gitu. Maksudnya nggak ngelakuin itu gitu. Okay, what does she thinks? Okay, the woman think. Jadi the woman-nya maksudnya berpikir kalau dia tuh responsibilitasnya sama gitu ya. Si cowoknya bisa ngirim juga sebenarnya kalau si dia ceweknya lupa minta di backup gitu. Oke, nomor 29. Question number 29. It's time to go home, Karen. Dave and I are on our way to an Italian restaurant on High Street. Would you like to come to dinner with us? Thanks, but I have the travel report to finish. I need to mail it first thing tomorrow morning. What is Karen going to do? Oke, jadi diajak ke restoran gitu, tapi dia bilang nggak bisa karena mau nyelesain
report laporannya dia yang belum selesai. Berarti jawabannya jelas banget yang brutal. Oke, class number. Question number 30. Judy has given her notice to the manager, and she will be leaving the office in 2 weeks. She made the right decision. I know she can use the better salary. What can be said about Judy? Oke, kayak Judy mau ngajuin kayak surat pengunduran diri lo gitu. Terus si man-nya jawab kalau itu pilihan yang bagus sih gitu, dia bisa dapet gaji yang lebih tinggi. Nah, berarti dia mau pindah kerja, berarti dia mau planning to take another job gitu. Oke, kita stop share karena sudah nomor 30. Oke, sejauh ini ada pertanyaan? Ada pertanyaan Kak Syahrul? Ada? Enggak. Oke, kalau nggak ada pertanyaan, oke saya cukupkan sekian ya. Oke, apa namanya? Karena ini terakhir, pembahasan terakhir ya. Nanti masih ada sih semester PD bahas reading gitu. Tapi ini pertemuan terakhir. Jadi, thank you so much for joining this class. Dan mohon maaf atas segala kekurangan ya. And it's really nice to see you. Okay, so see you in the next occasion. Bye. Thank you so much. And let's close our class today by reciting Hamdalah together. Okay, Alhamdulillahirabbil alamin. Okay, bye. Thank you so much and see you in the next moment. Bye. Okay, saya N ya.